Jotono no dipor kaham. Ani joto Facebook ni bayap kiching song. Tai joto ani well wishers. Tini Facebook live khaimani ang just koyekta 6 to 7 points no twi no ang oro tini live video khaina phaijak. And tamoni bai tini o live video aswk important hinwi omo ang sak sak uansugo. And tumuno norok jotono agree hwnkha khe norok mono share khaidi. And tumuno agree ya hwnkha khe norok ani live video naiwi ano support khaidi hinwi nokno thani ani kobongma rohorwi ang nokno kobokjago. Si naidi, norok jotono sio tei saimano. Miya chini bubagra samani yagulo, chini bubagra chini bini miya horo live video khaimani bara srai srai tam tam sakha hai se. Tabukni situation tam wngwi tong? Chwng saimano dek, chwng kwbangma saimano. Aboni bagwi i o jagao tabuk kwbangma jagao chini Tripura hasteo specially tabuk chwng bai challenge khainai biswoni yakhaba world ni jotoni largest party hwnjaknai borok khwna borokni mass gathering khai tongo. Mass gathering khaimani bisingtwi amoni ang sanani muchungo borok proof khainani muchungjago je borok bo mane world largest party ba Tripura o yakhaba chini ha o chwngno tam khainai borok bo phunukna mungjak twi rok hino. Ang swngnani muchung tini o biswoni jotoni kotor party hwnwi rokno. Norok aswkni biswoni world ni aswk largest party hinwi sak sak uansuknai rok. Norok tini sadharanto kaisa simple VC election khairokya. Thansa virus no kirijagwi. Aboni bisingtwi bwskango naidi tabuk. O VC choba, VC election tamni bai khaya? Nini gram panchayat election paikha, nini municipal election paikha. But why not VC election? Tamo reason tong a ungkologo? Chwng kaisa mano saimanthai je Tiprasa rokno o ha-o second class citizenship swnamwi borok sob somoi borokni gulam swnamnani borokni chesta hai se. Phiyaba abo buini dophani borok uansugo. Phiyaba aro khoroksa khoroksu jara BJP ni sak sak jonojati hinwi uansuknai rok, norok le tamo khai tong aro? Norok tamno mwrwk lai tong kha aro tai? Chwng sio norok, jotisto sio norok nokni national party o tongwi. Norok jeswk phano moha jonojati phano hwndi, moha mondol president phano tongdi, kono dino phano norok thaisa Tiprasani kokno sarak hwnkhe chwng chini bukhukno muthubana hai se. Ang lachio norokni bodla. Sak sakni bagwi, sak sak dophani bagwi, sak sak bohokni bagwi norok dophano phalai rwmani chwng tini nugwi tongo hai se. Omo chwng samani kok ya, omo lukurok samani kok. And please ang nani bwswng kisa nokni comments rok pori naidi, tamo sai norok jespan sadi hai se. Bwskangni February maso hwnkha hwnkhe 2027, 2027 February 15 o hwnkha hwnkhe chini board exam cholinai tongo. Tai bwswi bwswk chwng tai khorang tisalaisinai TSF, TISF ni bisingtwi. Kokborok Roman script no, Kokborok no Roman script horok bai chwng swinani nango, chwng tai bwswk Kokborok no Roman script bai sankha hwnkhe bo buwi jail o dao, detain khai tlango. So tamo khaijak tongo o ha-o? Norok tini sak sak jonojati hinwi lwda lachi. Lwda lachi ni no je Tiprasani manthai sokthai hinwi baksa baksa sai tongnai, sak sak general secretary sai tongnai. Lwda lachi. Nwng to agi bo TSU khai, nwng aphuru bo to nwng Manik Sarkar ni, nwng pura chomchagiri khai, nwng pura Tiprasani pura mane bobishyot ses khaijak nwng. Nwng tabuk challenge rwi tongo je Tipra Motha January phuru khe painai. Hapheno bo saglak CPM no pai rwnai, Congress no pai rwnai hinwi. Tamni bai Tipra Motha no pai rwnai means abo karon tamo? Abo Tiprasa sinani dorkar. I borokni tamo uddesyo tong, bini tamo naharmung tong? Bini Tiprasa no hamjakmani bini karon tamo tong uansuknai di hai se. Tipra Motha samni bai samung khai tong. Tipra Motha samni bai kok sai tong. Abo Tiprasa jotisto sio. O Tiprasa rok se buji di. I borok je Tiprasa ni odhikar ni bai kok sai tongmani bo tini Tipra Motha no bwskangni bo baini hinwi je bo sai bo tini tamni bai bini o chesta, o sorojontro bono sabo pa aswk phan rwi tong. Abo Tiprasa rok buji di hai se. Kaji borok rok. The confusing Tiprasa hai se. India, Bharat haktor, British bai 200 bosor sason khaijak tini kwbangma Indians rok British ni rang no hamjagwi, rang puisa no hamjagwi kwbangma borok no sutrungwi teisa British rule khai kha 200 bosor. Chwng bo haino o ha o 75 bosor buini hani borok bai chwng tabuk rule khaijagwi tongo. Chini mwkhang no solya borok bai. Bahai khe man. Omo bahai khe chwng rule khai tong man. Because o masa musu sak sak jonojati ni torwi tongjaknai rok. Sak sak PSU escort twi tongnai rokni bagwi. Kokborok no Roman script bai chwng nango, nango ni chiri khoklaima, khoklaima. Chwng bondo ma dago kha. Chini borok rok TSF, TISF, case ma chakha, TWF ni netri rok case ma chakha. No problem. Ang sanani muchungo tini Government of Tripura, to the Chief Minister ang sana muchungo. I would like to remind you, the creation of Bangladesh has been started from Bhasha Andolan hai se. Bangladesh kaise create hua hai, shayad aapko bhi malum hai. Jis din Bangladesh mein Urdu ko officially language ya phir Urdu ko language manna padega, to wahan ka sari Bangali log ne kaha hai ki hum log protest karega, no Bangladesh, Bangladesh mein Urdu nahi chalega, Bangali hi chalega. Usi waqt Bangladesh ka creation hua hai. Bangladesh ni create omo hai khe nwngo hai se, bhasha andolon ni bisingtwi amo create wngo hai se. Tini ang sainai chini Mister Baithasong. Tini ang bongno sanani muchungo, borok saksa borok sao je, Tiprasa Accord, Tiprasa Accord. Are Tiprasa Accord sabo bai chwng implement, sabo bai sign khai chwng? Tiprasa Accord sabo bai sign khai? हम किसके साथ तिपरासा accord sign किया है? आप तो था ही नहीं, क्योंकि आपका तो हिम्मत ही नहीं, आपका तो कोई इम्पोर्टेंस ही नहीं, आपको तो कुछ भी मालूम ही नहीं। आप तो एक कोला गाछ की तरह है, आपको खड़ा कर दिया, आपको कुछ भी मालूम नहीं, ना पॉलिटिक्स मालूम है आपको, ना तिपरासा का भविष्य के लिए मालूम है, आप तो पूरा जीरो जीरो रह गया अभी। आप पहले भी सीपीएम से आया है, अभी जीरो हो गया फिर से। आपको तो कुछ भी मालूम नहीं भाई। So aboni bagwi nai nai di, Tiprasa Accord, Government of Tripura, Government of India, Tipra Motha ni bisingtwi sign khaijakmani 6 month ni bisingo implement khaijakmani abo chwng saya ble, abo Government of India sao hai se, Home Minister, Prime Minister borok sao. Nga tamni bai chwngno bo dusi ri chongba? Tangwi chwngno norok tabuk dusi ri bai implement wngya Tiprasa no thokai hwnwi tham Rajbari tongwi Tiprasa no tam thokai kha? Nwng Rajbari o tongya Scorpio gari kakawi guri tongwi nwng Tiprasa no tam ri mankha? Uklok bwskang PSU, PG twiwi, escort twiwi, 5 bosor MP swnamwi rokha tam ri mankha? Tamo nini tam dedication tong Tiprasa ni bagwi o dopha o? Phunukdi nini 5 bosorni dedication. So obono kaisa reason. Aboni bagwi Tiprasa Accord tabuk bo jaga kwchai tong. Tripura is a land of accord. Tabuk Tripura kaisa mo land of accord. Kwbangma accord sign khaikha. TNV Accord, ADTF Accord, NLFT Accord. Kunu implement wngya, zero. Mo tang Tiprasa no bukka swnamna bagwi. And norok kwbangma manifesto, nokni istihar, norok election ni manifesto swnam kha hai se. Direct funding, 125th Amendment Bill, land right, jonojati rokno jaga rwnai, tribal college swnamnai. Ha? Kwbangma TTADC no TTC swnamnai, kwbangma swnamkha. Kwbangma rwkha, kaisa implement wngya. Miss call bai chakri manai, 50,000 chakri manai, biyang kwmakha. So sinani dorkar. World most biggest party, sak sakno wansuknai rok. Norok tini belai lachinani dorkar hai se. Je world most party, norokni ekta dedication kwrwi, dophao kaisa muitu marwnani kok. Abo kubui kok khwnani dino BJP rok borok jonojati rok borok norok meeting khai, no problem. Nokni himmat da tong Amra Bangali no sanani bagwi? Amra Bangali jephuru Agartala bai chirikhokha, Agartala malik ke, Kanchanpur malik ke, Telamura malik ke, abo khe norok bukhugo miski dajak, muski dajak, muski. Karon abo se nokni. Jephuru bubagra saphuru hwnkha hwnkhe, aphuru hwnkha hwnkhe, khe tonglai no aphuru. Aphuru khe tai sai mankha. Khwna hwnkha hwnkhe borok chirikhoklainai. "Ei Tipra Motha, ei bubagra." Amni sai norok khwna khe. Himmat khe, noni himmat tong hwnkha hwnkhe sai phunukdi hai si. Chwng TTADC no direct funding rwnai hinwi sadi hai si. Sai phunukdi. Land rights rwnai. Sai phunukdi. Amra Bangali rokno attack khai phunukdi hai si. Yang yang mai khe Tipra Motha nugo. Because tamni bai Tipra Motha norok ma attack ma khai, Tipra Motha is a brand. Tipra Motha is a brand. Norok hwnkha second hand ni ri rok. Amo mane norok nijini sajak kana. Sao manuni chini BJP khainai 18 bosor BJP khaikha bo. Ai, sorry, 16 bosor BJP khaikha. Amo mane bo nijini nokno tabuk sao je BJP eta party noi, eta ekta company. Mo ekta company si. Yes, it's true in Tripura. It's a company. Norok company chalai tongo, company oro. Norok kuno party chalokya. So ang koinani bwswng tini kwbangma chini Tiprasa takhuk tei bukhuk songno. Jara khwnani rally o thanai tongno. Norok rally thangtwi swngdi o borok rokno. Tiprasani bai tamo, tamo norok sanwi tubukha. Tiprasani bai tamo ko tong. Rang chini thani kwrwi, bubagrani thani rang kwrwi, nong thani rang tongo. Rang bai joto kisu paimiya. Rang tini thani khwna phainai hai se. Bihar ni election o, Bihar o election o norok joto bwrwi rokno election ni salsa swkang 10,000, 10,000 rang dawi koti koti nosto khaikha, thik ase. Tini a Bihar ni bukhukjwk song 5 bosor o bongni bobisot phalwi rwkha. Bahai khe phalkha 10,000 no. Chwng judi no 5 bosor bai bak khaikha hwnkhe bwswk pai 15 puisa, 15 teka something puisa. Aswk 15 teka bai phalwi rwbai kha hai se. So ang koinai chini Tripura ni takhuk tei mo Tripura ya, mo Bihar, mo Bihar hai ta wansuk nai si. O Bihar no je painai, mo bwskang no ra wansuk. Baksa baksa swlainai, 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 ADC sarkar swlainai, tam swlainai. O swlai buini dophani borok no norok power rwsinai hai si ble. To borok mane, o borok rok kunu din mane Tiprasa ni tolao tongmaya borok rok. Borok ayang nani phainai, bongni tolon borok tongna muchungo. Seleng wngwi tongnani muchungo. Nokar wngwi tongnani muchungo. Baksa baksa montri manma bai 5 bosoro hamnai hamjai tongbaikha. Gari paini pai kulpailiya, bwsani mungwi gari, bihikni mungwi gari, bwsani mungwi gari, nok, huk, ba tanglaikha. Bai nwng saichung tangma bai Tiprasa dopha thangya. Nini nok tangmano swng khaiya. Nwng nok tangtwi hai khaitwi dopha bo chajakthwng, dopha bo chapjakthwng, abo bo nwng kisa naidi. BJP tongo manwi no nwng dophani bai samung khaimaya am haiya. Nwng BJP tongtwi nini bwkha tongwi nwng abo khaimano hai se. National Party tongtwi bo nini dophani samung nwng khaimano. Haiba nwng khaina chesta se khaiya. Nwng buino swlak swlagwi, swlak swlagwi nwng wngkha kana naio. National Party ni tongmung no mohai, CPM ni tongmung mohai. CPM no nai nai di, Radha Charan song. Manik Sarkar ni bisingo je Tiprasa no swklwi jong khe aswk top level ni tang thong borok. Karon se omo National Party ni, omo no National Party ni character. Je Tiprasa nijini dopha no swklwi kok sai manai bono top leader, top leader wngo bo. Phiya ba, tini regional party nijini ha tei dophani bai kok sai tongmani jaga wngkha khe, tini kwbangma borok kirijago. And kirina bo dorkar. I je thansa mo tabuk kwrwngjak, o thansa, omo ereng ereng thansa ya hai se. Kwbangma borok boisa politics bai kunu din thansa wngmaya. Nwng sak sak thansa wngmai no thansa wngmaya hinwi nwng sao hai se. Nwng thansa no bwswk tei hamjakma nwng abo sari hai se. Nwng sak sak no thansa wngra di, tarpor thansa wngnai abo automatically wng thango hai se. Agi teibo thansa kwrwi tini aswk thansa wngkha. Chwng at least 10% phano thansa wngkha. Nwng thansa no hamjakya means abo nini durbhagyo hai se. So aboni bagwino ang koinai khwnani je norokni program successful wngthung, kaham kwrwng wngthung. Norok khomta tong hwnkhe norok challenge khaidi je Amra Bangali party no. Norok challenge khai phungdi hai se. Norok khe Tiprasa ya da? Agartala mari ke hin swngjak phuru norok khe jonojati, norok khe Tiprasa ya diba? O Roman script sanmani mo sudu Tipra Motha ni bwsa bwtwi bai simi sani ya mo. Sara Tiprasa ni bai sano hai se. Mo land rights, political rights, economical rights. Mo swng sini bai saksa ni bai sani ya. Abo bai ang koinani muchungo sini joto. O dophani takhuk tei bukhuk songrokno. Rang puisa bai paijagwi nijini dophano phalwi rwkha hwnkhe, chwng 25,000 bai paijak kha hwnkha hwnkhe, waksa masani dam poito kwrwi. Aboni bagwi chwng sinani dorkar. I bororok agi bahaino CPM ni jorao sudu Tiprasarokno bwskang phunugwi regani maya bai, nokni maya bai, tislini maya bai amtwi phnangwi yakwi meeting twlang thang thang kunu siya. Bwswk koti koti lakho lokho rang aji tong nini ani mwkhang phunugwi abo uansuk di hai se. Jonojati Gorob Divas borok hamjago. Bhogoban no Birsa Munda no borok Bhogoban hinwi uansugo. Tini jonojati ni aswk somosya wngwi tongo je Tripura haste o. Abono khe borok tang bujiya. Abono khe tang bujiya borok. Birsa Munda no borok Bhogoban hai khe nukha hwnkhe tini jonojati hinwi uansugo, Jonojati Gorob Divas hinwi uansugo borok. Tini jonojati rok sanwi tongo Roman script no. Tini jonojati sanwi tongo. Nini kwbangma land rights, political rights, direct funding. Tangwi khaimya abo khe. A koyekta airport ni mungwi, bubagra ni mungwi airport swnama bai Tiprasa no aswk kunu hamjakmung kwrwi hai se. Abo nini odhikar sabo. Norok hai chwng dino, norok 10 bojor hai hwnkhe chwng tini phunugwi rwkhamu hai se habo. Abo mai bubagra no, bubagra ni bisingtwi chwng already mind makeup bo khaijak je. Mind makeup bo khaijak. Bohut wngkha hai se. 2028 chwng norokno phunuknai hai se. Mo hai borok rokno, om hai party no chwng tam khe mechennai. Ha? Nwng jespan sai tongdi, nwng jespan gwlak gwlak sai tongdi. Kichu kamai khaiya. January khe kwmanai, na nwng da kwmanai jesi. Nini bo jaga seven secure tong. O Bangladesh thang, Kosba gana thang bachai nwng mainai. Nini kuno imang kwrwi nini. Jespan sadi hai se. Jespan sadi kwrwi nini imang. Maha samang samang no tabuk kobor khajak hai se, half mental wngjak tabuk. Tabuk khe pura 1 inch wng tong se, 1 inch. Agi 1.5 foot pan tongmani, foot o tongmani tabuk inch wng thang abo. So aboni bagwi aswk bo kwlai ta thani je dopha nono khuktwi musman last o khuktwi. Yong nini simlango thangwi poino ne khi rijagan last o am hai din poino phaiano. Aboni bagwi chwng koinani muchungo chini joto Tiprasa takhuk tei bukhuk songno norok jotesto sio bubagra samni bai fight khai tong. Bubagra fight khaimo abo bini personally fight ya abo. I bubagra bini aswk bono bo niji sajak hai si norok bwswk poito khai siya. Hindustan mein itna note chhapa nahi jo hamko kharid sakta. Bini kuno rangni oro rangni podni lub ni bai phaiya bo hai si. Bo samna bagwi se phaio, bo rwna bagwi se phaio. Abo nwng uansuk di. Amo bagwi ang koinai. Chwng o dophao sabai tongo, sabai success wngnai, abo norok jotono sidi hai se. Ang bagwi ang koinani, ang koinani muchungo o je jonojati rokno challenge khai phunukni norok amra Bangali wng thani hai se. Challenge khai norok sadi. Chwng o taklai bisini board exam o chwng BJP jonojati ni wngwi chwng demand khaio Kokborok no Roman script bai mas mas sini norok sadi hai se. Sadi. Chwng chini 27 tarikni, chini 27 tarikni mass gathering o chwng chini dophani bagwi, chini jatini bagwi kok sao. Norok sai phunukdi hai se. Nuknai ble chwng norokno khna. Hambai, norok jotono haino teisa paiphle hambai ma rwo. Omo hai kheno chwng uansugwi belai khe chwng samung khainani dorkar. Bubagra chini message chwngno tamo rw, a message no chwng naisingwi Bubagra chwngno bo message bai chwngno chini dophao chwng bahai kuchuk kanai abo chwngno bo jotesto rwi tong hai se. Norokno haino hai teisa hambai yapharwi Bubagra aglok thung, Tiprasa aglok thung, chini dopha datino phiyokjaknang si thung hwnwi ani kok samani norok jotono haino hai ani khani hamjakma tei chobani chibai yapharwi jotono kaham kwrwng tongna nang thung. Hambai.